There niphai hini arni ingdeng throk Karbi Rong Asar Amei pen ningkan isek ameipi Diphu Taralangso Sertalin Auditorium Hall along kapedopo. Ser do-an chingrum lonang. Khei, longri lapen jutang kangthur apharman pu athepi et pen Karbi Rong Asar Amei pen ingdeng throk ningkan isek ameipi Diphu Taralangso Sertalin Auditorium Hall along pedolo. Adap porphai throksi ra achitim apor malom pen song alama ingthurponsi jaimek asai amo pangcheng. Rat ameipi porphai hini apor pen Karbi Rong Asar Amei ameiphu Dhormo Sing Teron kecharipon amei along kongchunbang Rupen Hanse pen alohi kapachini lapen mei alamthe apor enpon. Alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, manpeng alohi aman pen MLA Dorsing Ronghang, EM atum Amarsing Tisso, Richard Tokbi, Lunsing Teron, MAC atum Johnny Timung, Hetsing Rongphar. Lapen ke song ingkoi ra phli Chief Convener Ratan Terang, pasapi asong pen chenglok penang an rong asar atum chetongdunsi ardi pidi. Lapen ke alanglitum pen akemang aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pinpur alo pajirdun thulo. Alanglitum pinpur alo along kejongdun ke prapjin pen Karbi Traditional Village Council lapente Karbi Customary Law ateng pen Village Court akemang pachunpon nangji. Anparta rong asar aphan kehok alo mate appointment letter alo pibom. Sita pipet pelang apot la-an ta puthot kipi-etji aphan jongdunsi lason thom alamthe Karbi Rong Asar Amei ahin pen pinpur alo pen kachiningri pedun. Lasonsi pinpur alo along kejong ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen ta pachunpon-etpo pusi lamchak pi. Lapente Karbi Rong Asar Amei ningkan isek ameipi aphan ta lakh pho atangka Karbi Anglong Autonomous Council pen piponji puta ningjethu. Karbi Rong Asar Amei, laso ningkan isek pen krungsai amei do. Laso ningkan isek krungsai amei along pini neliphan manpeng alohi sarpo ahisap pen neliphan nangtaramlo, lapen laso ateng pen neli nangchetongdunlo. Lapen alanglitum pinpur alo nangkepi isi hini do. Lahai ta neli kapachun-etji aphansi waida klarsa pen pachinilo. Isi abangke longle phelang kachojor kacholang lapen land transfer pen chenglok lahai asai angdeng an tame Karbi Rong Asar Amei mate Karbi Rong Asar atum pen isi NOC nangpi pensi laso kachelar aputhak asai angdeng keklem nangji pulo. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen laso isi along cheperaisi longle phelang kachelar laso mate kepek laso abangke Karbi Rong Asar Amei atum pen NOC pipon pensi netum abangke labangke transfer pen akam asai angdeng ta klempo pusi pini neli pangdakponlo. Lapen ke alanglitum isi hini do pinpur alo nangkepi lahai tame neli pini alangtum aphan waida klarsa pen pachinilo, prapjin pen kapachunji aphan bor-iponbomlo pulo. Lapen ke lapen anpar tame alangtum Karbi Rong Asar Amei atum laso pirthe pen chi-o nangkok arnam plangdet abangphu atum aphan, rong asar abangphu atum aphan alangtum cherek cherung pensi alangtum hem basapi aphan alangtum tangka pejir do. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Relief Fund ahin pen tame alangtum laso pirthe pen keplang arong asar atum aphan sining kelang kele akarjong sining along keletang arong asar atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Relief Fund ahin pen suri phokep phokep piponpo pusi pangdak ponlo. Dak nelitum Sertalin ahem along Karbi Rong Asar Amei ningkan sek amei nelitum kachepapon. Lapen ningkan sek angbong nelitum rong asar kachevoi ta do, lapen ke kachetongte chetheklongle ta do, lapen nelitum chesongponbom Village Court lapen ke Village Development Council laheihui lapen ke la Nimrokong jutang jubat amo sitame kosonsi pangchupon ma, kosonsi kepaklarpon thekji ma, lapen Karbi angbong sitame kosonsi ning isi kedut thekji ma, menmen pen un-e sitame pijo pen laso council kangchapon laso amo ithe pen ithe havar tin pen sitame chingrum pensi nelitum kachimum kachethan, lasi ningkan sek amei biponlo, lasi pini sitame nelitum ingsamjin pen chunlo pusi hokponlo, lapen ke arnam ahirjume botor bokan sitame mesen me-et pensi por nangpedunlo, lahelo kardom. Ne revise pu alam chotlo he. Itum ho Bokolia ningkan sek amei pi conference alongsi lahai aputhak ke cheraiponlo. Je pangri pangdon adam asar kedam abang ke ilitum ajutang bongchun bongkrok tarponra. Lason tangsi ilitum komat arong komat atumlo adam asar pote itum menmen pen pangthek melo atum Karbi atumlo. Sitame phingnu pini de katar abang ke kechengsi hako pen tame lahai aron abang ilitum ave lapen thu la gate sitame la pinso atum ha kevang ahut kerangkha lake mo itum kadokave ta chethanlo je lahai ke hem pen kebar mi ke joike joiphang. Tikup temang rambeng ave ramphang ave pule ha hem arlo eyong arbung arum lele ko hong chatai along thangpet ke la ta isi kebeng kephan lahelo. Lapen thu nelitum la Karbi Rong Asar Amei pen pining abang cheparai abang ke lalo je non abang ke rong asar tame thek muchot ta dolo, lasi mo boi la plang kethe abang ot nangji. Tamane nani chibhongpo nani arong chepatudamjoi, mane arloso kanghu nani arong along chepatudamjoi apot la itum kachiri siksak o. Seta la mobile dokok te arloso pinso photo dokok pulote, labang ke kachiri ta prapjinpo, chinep longpo, amuk dak kedo dak kedo pusitame isi joike aphan pusi anuttin rong asar sitame mobile plang kethe abang chenamoi pusi nelitum cheparaipon.